Aya d la faute-ik akk aya Pokémon. Attan affaire ad ttnadiɣ seg ṣṣbeḥ, atta. Ad ttnadiɣ xemsa iqermuḍen xuṣṣen-iyi ad kemmleɣ achantier-inu. Kkes-d anda d-nudaɣ ara, kkes-d umi ur ssawleɣ ara, ala win ara k-yinin ur znuzuyeɣ ara s yiwen, yerna ur k-ttlibriɣ ara. Ala ttnadiɣ partout, axeddam ala yettraǧu. Xemsa iqermuden, arma nekka-d akk Fransa, amek ad t-id-nawi. Bon, ana muqel hani uxxam dakin ackit, ufgen-as iqermuden. Ad nwali kan amek ara d-nsafeg xemsa-agi i ixuṣṣen. Mi ad nekker ad nmuqel qbel leḥyuḍ, akken ma la ɣ-d-ssikiden ara. Akka kan meqqar ur nettriski ara liḥala, les affaires llant, yerna baṭel, yerna telha. Ad nmuqel meqqar ma nekkes-d xemsa-agi. Arwaḥ truḥ, di ṛṛeḥma Ṛebbi akka i d-ǧǧan axxam-a. Atan yiwen. Sin. Ah, atan kan i ṭṭfeɣ-k ass-agi. Ass-agi ṭṭfeɣ-k. Ass-agi ṭṭfeɣ-k. Ass-agi ṭṭfeɣ-k. Anwa keččini? Anwa keččini? Anwa keččini? Anwa keččini? Anwa keččini? Anwa kečč? Anwa keččini? D anwa keččini? Mačči d anwa, d anwa keččini? D anwa keččini? Ṣubb-d, ṣubb-d ar lqaɛ. Ṣubb-d. Ṣubb-d. Ajmaɛ qbel winna. Ṣubb-d. Ajmaɛ qbel winna, tura k-ttfehmeɣ. Ṣubb-d, ṣubb-d, ṣubb-d. Tamsalt. Aywa, arǧu, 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 arǧu. D acu i k-id-yewwin s axxam-iw? Sefhem-iyi-d acu i k-id-yewwin s axxam-iw. Tura k-ttfehmeɣ. S leɛqel kan. Kagaz lɛali, d axeddam deg chantier. Ih, ṣaḥ. Xuṣṣen-aɣ xemsa iqermuden. Oui, mbeɛd. Ɛeddaɣ-d d amsebrid ad ttnadiɣ anda ad d-naɣ. Arǧu, arǧu, amsebrid iḥu deg ubrid u iḥar deg igenni. Fehmeɣ. Akka qerru deg igenni, sɛiɣ ay ɣiz. Pardon, pardon, pardon. Iḥar ad iqeɛ. Tura k-ttfehmeɣ. Oui. Akka qerru deg igenni yella. 2 mitrat ay sɛiɣ yernu. Ṣaḥ. Alors ad ttnadiɣ, ur d-ufiɣ ara, wala azeqqa-yaki, ur ẓriɣ ara wa ttinin ma inek neɣ balbaḍ nniḍen akka zlali. Xuṣṣen-iyi xemsa iqermuden, ula ad d-ddmeɣ. Hatan. Ah oui, d'accord. Keččini, c'est-à-dire, kan truḥeḍ, par exemple, ad tṛuḥeḍ ad tafeḍ tamurt ur tesɛi ara berzidan, ad truḥeḍ ad tḥekmeḍ, neɣ amek? Ad truḥeḍ ad tḥekmeḍ. Ur ḥekmeɣ ara, ḥekmeɣ deg chantier-inu. Amek tamurt ur tesɛi ara berzidan, ur tḥekmeḍ ara, axxam xuṣṣen-as iqermuden, tuya. Ḥekmeɣ kan l'entreprise-inu, argaz lɛali. Tḥekmeḍ l'entreprise. Eh ben, acu ak-d-iniɣ tura keččini? Aqi ṭṭfeɣ-k yeɛni, ha? Tura, xuṣṣen-as 20 iqermuden d uxxam-agi, tura ad ten-id-terseḍ dagi. Ayen, tout de suite. Ayen xedmen wiyaḍ ad t-xellṣeɣ nekkini. Abba, tagi ddunit, keččini ṭṭfeɣ, wigad ad k-qefzen ukren, ma keččini d ṭṭnaɛ akken qqaren, ad txellṣeḍ. Ayen ad xellṣeɣ, ayen ad txellṣeḍ. Ala, ala, ala. Bah, tu connais pas keččini yiwen n numéro, afak cfiɣ di ddunit-agi, hein? 1 7, ça veut dire le 17. 17 akka. Allô? Ila le 14. 17, la police. Ay, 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 ma d 14 akka ḥader. La police i d-nniɣ. Qebreɣ, qebreɣ, qebreɣ. La police. Ay. Ah ouais, ça fait, tugadeḍ la police. Ma d-nniḍ, ay, ma d-nniḍ, wala la police. La police. Ay, qebreɣ, qebreɣ, qebreɣ. La police. Ay, ça fait keččini, tugadeḍ la police. Ay, tadrara. Ayɣer tugadeḍ la police? Ay, ayɣer tugadeḍ? Axaṭer 10 snin dagi di Fransa. 10 snin. Ulac lvista. Ulac lvista, ṣaḥa. Truḥ-ak lvista, au lieu tettugadeḍ ageffur, tettugadeḍ la police. Ay, tadrara. Ṣaḥa, ṣaḥa. Ɣef acu tettugadeḍ la police? Ay, tadrara, kin qqareɣ. Ɣef acu tettugadeḍ? Parce que ulac lvista. Lvista fehmi-tt. D acu lvista, ya ḥbibi? Tenna-k akka. D acu? Ah? D acu? Tenna-k ttmufayk kan ɣef 4 n ṣṣbeḥ, la préfecture. Sɛiḍ ara kwaɣa? Ah, voilà. Yamma kan ṣuf yes-k, kan ṣuf yes-k. Tura amek? Tebra ad kečč ara ixellṣen akk la retard-agi sɛiɣ 10 ans, ay ttaḥqaren dagi di tmurt-agi. Tebra ad kečč ara t-ixellṣen. Ur sɛiḍ ara kwaɣa? Ulac. Allô, la police! Ur yesɛi ara kwaɣa. Allô, la police! Tadrara, qebreɣ. Tura ẓer amek ara xedmeɣ. La police, qebreɣ. Le point faible-inek ufiɣ-t-id. Ikwaɣeḍ ur tesɛiḍ ara. Tura ad truḥeḍ ad d-tawiḍ 20 iqermuden i ixuṣṣen, yernu ad truḥeḍ ad ten-terreḍ yiwen yiwen, yernu duru ur tettawiḍ ara. Anda n-dawiɣ? Anda n-dawiɣ? Ḍebber aqerru-k. Anda n-dawiɣ? Atna les voisins-agi n dagi, sɛan aqermud, ttasmen fell-i acḥal-agi. Ruḥ ar dinna, kkes-iten-id, ad d-tuɣaleḍ ar dagi, ad ten-tplaṣiḍ u baṭel. Safi, tagi meqqaren ihi, ad huddeɣ axxam, ad bnuɣ axxam. Bnu axxam, wikina nakwal, wikina nakwal, wikina nakwal. Ay, rfed, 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 ad nruḥ. Rfed, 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 rfed. Ay, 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 hatan a xuya, hatan. D acu tura wagi, wagi d Titanic neɣ d lbabur n Sidna Nuḥ wagi tura? Ululu. A tura ma d Titanic wagi, d acu i yewwin iɣman ɣur-s? Ma yella d iɣman wigad-agi, d acu i d-iwwin ibaburen n Sidna Nuḥ à l'iceberg? Entre guillemets, entre guillemets, d acu i yewwin taɛrurt n uyɣum arma tekrubi le Titanic? Ih, neɣ l'iceberg-agi. Neɣ amek akka ttwaya waqila, c'est un pays qui a échoué quelque part au milieu du désert. Échoué. Ah ouais, ccɛeb iruḥ akk, ggran-d kan quelques-uns, yeɛni, wellah ar ttuɣaḍen kan dagi ad d-nini, iḥaṣu akken sina winna, ad t-id-iḍker Rebbi di xir, ah, amek akken sina akkenni, d anwi i yettɣaḍen, ḥeṣlen gar-awen, ẓran ssusmen d wid yettsetḥin, tekkatem ḥeḍren, tettgallam umnen, armi medlen allen f lbaṭel ttwalin, neǧǧa-yawen amkan, xas ma drus yid-wen, kul agraw yelhan yesxerb-it yiwen. Tarara, zeddigit waman, ṣfan mi teddun, d swiṭ ilefḍan i yesluɣen amkan. Tarara, neǧǧa-yawen amkan, xas ma drus yid-wen, mkul adrum yelhan yesxerb-it yiwen. Tarara, zeddigit waman, yeṣfan mi teddun, d cwiṭ lpiṭrul i yesluɣen amkan. Tarara, neǧǧa-yawen amkan, ya rreḥba ileɣman, ya widen yeččan ula d imedwan. Tarara, neǧǧa-yawen amkan, rreḥba n yilem, yid-wen azekka ur yesɛa asirem. Tarara, azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent, ar s aqermud wis 20 i d aɣ-yufgen, akkagi twalam, yeɛni, twalam tḥeḍrem, u tḥeḍremt, belli kecmen-d iḍelli, neɣ ma asen-d iḍelli, neɣ ma yumayen-agi, ukren-iyi axxam-agi, ad twalim, ukren-iyi kra akkenni iqremyaḍ i d-mazal, deg leɛnaya-nwen, ihi nger-d tiɣri, ma yella win t-id-yeɛqilen, axaṭer ass-nni irwi-yi, ur t-ṭṭifeɣ ara. Meḥsub ma yella win t-id-yeɛqilen, ad d-isiwel, wa d-yini meḥsub, ad d-yefk tteswira-ines, bac akkenni d anẓar d anwa-t, akka d-nwala meḥsub tamurt ččan-tt, d acu d-yeggran di tmurt, ur neẓri ara nekni amek ara s-nxemmem i tmeddit, d acu d-yeggran, yeɛni, comme moyen, bac akkenni pour survivre, bac ad yac umdan neɣ ccɛeb lɛaḍim. Justement, dagi bac akkenni yeqqar le Premier ministre, le premier concerné, Monsieur Abdelmalek Sellal, ad aɣ-d-yini amek ara s-nkemmel i teswiɛt-agi i iḥercawen, imi akka d-twalam di ṣṣeḥra, siwa Ṛṛemli akked yiɣman i d-yeggran. Monsieur Abdelmalek Sellal, qu'est-ce que tu penses de باش ينتجوا tomates cerises. Tomates cerises، تطيح في ديسمبر، جانفي. ومن درك على بالي وقالوا لنا في المشروع تاعهم من درك باش في 2018 عنده اللي راح يشري عليه ماكدونالد، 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 ماكدونالد. Akka i d-yenna Monsieur Abdelmalek Sellal, ihi, c'est-à-dire bac akkenni, la priorité à la tomate cerise, la tomate cerise-nni, luxe, même dagi teswa 5 euros. C'est-à-dire, ṭumaṭic, 10 kilos s 1 euro, mais tinna teswa 4 euros i teswa 1 kilo, parce que de luxe. Awen-iqqar Monsieur Abdelmalek Sellal, si tura meḥsub llan kra les agriculteurs, ad commencin la production à partir de janvier, ad tt-exportin ar Marikan, meḥsub i McDonald's, une chaîne de distribution, ccɣel ugar cay, ad teččeḍ kan ad tgonfliḍ. Mbeɛd, mi ma t-id-xellṣen wigad-nni, u melmi ay yečč ccɛeb. C'est-à-dire, il faut attendre, si tura, à mois de janvier, bac ad exporti winna. En attendant, Monsieur Abdelmalek Sellal, Monsieur le Premier ministre, le peuple, qu'est-ce qu'il va manger ? Il va manger quoi ? الواد أول ولاية Il va faire quoi ? في إنتاج التبغ، وإحنا مازال نستورد التبغ. التبغ. Ah ouais. ولما En attendant, زرت الصبيحة. Ṣabiḥa, arǧu, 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 arǧu. Cbab yuder Ṣabiḥa, inek zurt Ṣabiḥa. C'est un plaisir, ay atmaten. Depuis la révolution, ar ass-agi n wussan, ur neẓri ara un président marié. Pour la première fois, nesɛa un premier ministre, ur nwala ara udem-is, mais neẓra au moins yezweǧ, u isem-is Ṣabiḥa. C'est un plaisir, ça commence bien. كمل. ونبعث المدير، الرئيس المدير العام تاع الشركة الوطنية للتبغ. Oui. باش يدعم ماليا كل منتجين للتبغ. Hop, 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 hop. Inna-k bac ndɛem maliyen, c'est-à-dire bac ad isubventionner ddexxan neɣ iḥcic, autrement dit, ikif. Di tmurt-agi n Fransa, apaki n ddexxan yeswa 7 euros. I wid ur nettɛic ara dagi, 7 euros, c'est l'équivalent entre 7 kilos et 10 kilos n lbanan. C'est l'équivalent. Twalam amek? D acu i yewweḍ, acu i yewwin? Yeɛni, ddexxan armi yewweḍ 7 kilos n lbanan, ayɣer? Parce que taxer-it ddewla n Fransa, yeččur d les taxes axaṭer d poison. Ma tettkeyyifeḍ, ad thelkeḍ, ma thelkeḍ, ddewla ad k-idawin. Donc, uqbel ad thelkeḍ, Ad k-ṭaksin, asmi tṣeḥḥaḍ, asmi ad thelkeḍ, ad k-dawin s idrimen-nni i tkotiziḍ. Ma d nekni, non, ad k-iqqar ndaɛmuh. C'est-à-dire, ad s-yefk idrimen n ddewya bac ad d-yaɣ le poison i ccɛeb. Monsieur le ministre, kemmel. ونخلق شركات ما بين الفلاحين والشركة الوطنية للتبغ. هكذا نقوي في الإنتاج، ندعم الإنتاج ونقلص. Attends, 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 وتقلص، وتقلص quoi? Ad tesneqseḍ si leɛmer n umdan, c'est tout. Tqelleṣ quoi? Ad tesneqseḍ si leɛmer-nneɣ, d argaz ma t-id-tqellṣeḍ, a monsieur le ministre. Aya. نقلص في الاستيراد. Wa monsieur le ministre, wa monsieur le ministre. Ur ttugad, ur ttugad. الشيء اللي كان يخوفنا به شغل بورورو. Wac bururu, yak? شغل الغول، ماهوش الغول تاع واش يغويا، واش يغويا؟ ماشي واحد الشمس وضحاها، وخلط راه يقرانا. لها، قص لها راسها، عاود من دار جديد. لكن نقعد نخافوا في بعضنا. يعني؟ لأن بعض الإخوة قال لك نلعبوا في راي هنا ولا؟ Arǧu, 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 arǧu. Bon, bon, bon. Tẓeṭṭiḍ ccɣel-ik, a monsieur le ministre, mais bac kan ad d-truḥeḍ ad tqemmreḍ deg uxxam-iw, ad tleɛbeḍ tarayra deg uxxam-iw, yeḥram ur d-keččem ara axxam-iw, c'est interdit. U yernu, ha? Idrimen n Lezzayer, lpitrul, lgaz, teččam-t akk déjà. D acu ara tqemmreḍ? D acu ara tqemmreḍ? Ad teččam kullec, d acu ara tqemmreḍ? D acu ara tqemmreḍ? كيفاش؟ الذهب وال devises وما نعرف واش رانا. الذهب وال devises, arǧu, arǧu. Ad iqemmer ddheb akked devises. Ça veut dire asendyaq n ttaḍamun. Ɣur-k i llan, ugan i FLN. Ɣur-k i d-ggran. Ṣaḥ, ṣaḥ. كمل. يا سي محمود، ما تخممش. حدودنا حارسين على جدها، غير ما تحوش تفهم. لكن يقول المثل الشعبي، ما يقعد في الواد غير حجارو. حنا هما حجارو، حنا هما حجارو، حنا هما حجارو، حنا هما حجارو. Arǧu, arǧu, ma yebqa f lwad ɣir ḥǧaru, d ccɣel-ik, ma yella ḥǧar n uxxam-agi inu. C'est-à-dire tura ǧǧiɣ-k tkeyyfeḍ, tzeṭleḍ, tqemmreḍ, et cetera. Mais tura d yawan ad truḥeḍ kan d 9:30, tura dqiqa, akka ara truḥeḍ. تروح، تروح لانك، تروح لانك. يجي دوك يغني علينا واللي يجي يطيح لنا ال moral. القهاوي تاعنا كل 9 تاع الليل مبلعين. C'est inadmissible. Il y a des terrasses que القهوة تكون مفتوحة jusqu'à 1 heure du matin. Pour permettre à l'Algérien، بعد ما يصلي التراويح، يروح، qu'il y ait des loisirs. Ak iqqar, ya lqahwi ad ldint arma d ṣṣbeḥ, inna-k ya ccɛeb n Lezzayer, après taẓallit n ttarawiḥ, entre guillemets, ad isker, neɣ je ne sais pas, ad iɣenni. Lqahwi ay ldin deg yiḍ, d acu-ten ma mačči d ttbernat? Awen-iqqar après ttarawiḥ, ilaq ad ldint. Faites attention, hadi Remḍan-agi, ilaq ad teldim ttbernat armi d ṣṣbeḥ. D le Premier ministre i t-id-innan. Je vous jure, mačči d nekkini. Eh ben, en attendant, il a parlé, acu akken i livré, aḥeqqa, tomates cerises, tibɣ, tibɣ-agi, c'est-à-dire le tabac, c'est un luxe pour certains, i kra, d poison i nekkni. Mais, monsieur le ministre, ccɛeb ur yettɛici ara s tabac, ur itett ara tabac. Par exemple, est-ce que teẓram le prix n baṭaṭa, monsieur, baṭaṭa? شحال ديال البطاطا اليوم؟ شحال دير؟ البطاطا. بطاطا. هذه راهي رخيصة شوية. رخيصة، صح؟ راهي دير في جهات دير 7 ملايين، في جهات دير 5 ملايين. هناك رخيصة شوية، في الجهات دير 5 ملايين، في الجهة 7 مليون. 7 مليون، 2 مليون، la marge, hein, peu importe، يعني. Ah oui. في جهة، نحن عندنا مثلا 5، لا، لا، مش 5 ملايين، 5 دنانير. في جهة يبيعوها 5 دنانير، 5 دنانير وفيها 5 دينار. 16 دينار. الحصة. ممتازة. بارك الله فيك. شو اسمه ودي، كنت انا ودي، زرا، زرا، شو le monde كوا كيتشي، monsieur وين فاكين، mais le prix البطاطا، d'après lui, soit entre 5 مليون و 7 مليون déjà. 6 مليون la marge، من بعد يغدا 5 دينار، si 5 دينار روح على 16 دينار، c'est-à-dire jamais قيمته toute la journée, les probabilités ام ثاقي، jamais دير شحال سوا البطاطا، خاطر tout simplement, ils sont déconnectés de la réalité. 6 مليون يتسويقن، ماشي سوا النظام. هادشي كون في فلاح تيشبان تاقي، heureusement تلا l'industrie. Voilà, l'industrie. Viva l'Algérie. L'industrie. Où va l'Algérie? L'industrie, le fameux, tu vois, وين كان يخدم لوزينات تكرواس et tout. يوم انا قاعد يدير لوزينات، l'usine tayeḍ n tkerwas, ba tid nwaye, ha? L'usine tkerwas, Suzuki. Suzuki, شركة، c'est une société japonaise. صح. 51 49. 51 49. مجمع تحكوت، 51%. صح. Tu me l'arrêtes cette vidéo, tu l'enlèves pas, tu l'arrêtes comme photo, hein. إن شاء الله عن قريب، ما تفوتش 4 شهور، 5 شهور، إن شاء الله. Tu l'arrêtes comme ça. Voilà, tu l'arrêtes comme ça, كثلا. Yenna-yak ad ldi lluzin akked Suzuki. Suzuki-agi, c'est une société japonaise. Akked teḥkut-agi n Lezzayer. Yenna-yak 51-49. Meḥsub actionnaire majoritaire d Lezzayer, teḥkut-agi, c'est 49 d Japon. Ma d nmuqel la photo-agi atmaten, anwa i yellan zdat, meḥsub di Lezzayer, d teḥkut-agi, anwa i yellan deffir, donc derrière le projet-agi, d Japon. Muqlet le rapport de force entre win yellan deffir, qui est le Japon, akked Suzuki, akked wagi yellan zdat, muqlet 51%, 49%, ur yettemcabi. Ma mačči d 51% i yellan deffir, meḥsub di Japon, neɣ ahat c'est 99%. Aytmaten. Neɣ ahat, je ne sais pas, 100% yakk. Mais une chose est sûre, c'est que ixeddem, yeɛni, il a bien travaillé, teḥkut-agi, lluzin-nni tamezwarut. Ad tettruẓum ifadden, ad teqqarem belli meḥsub ur yessexdam ara, ad ttawin tikerwas, kfat, ad tcuffun kan rwadi, je vous jure, wallah lɛaḍim, mačči, y a pas que ça. Nekk sɛiɣ umeddakel-iw d amaṣut. D amaṣut, buca yuma nekk ad ddan ar dinna, eh ben, ixeddem, yeɛni, c'est un plaisir. Je ne sais pas ce qu'il fait dinna, d amaṣut, mais il travaille di lluzin-agi n teḥkut, voilà. Medden, ki d axeddam s wass. Ussan-iw ɛedben, mestehrin teɣzi useggas. Lxedma iweɛren gar tqufac akked leklac. Ulac idrimen, aql-aɣ nedder s uterras. Yelli-s n medden, ki d axeddam s wass. Yelli-s n medden, ki d axeddam s wass. Aql-i la fennu deg uxxam ur zedɣeɣ. Di ccetwa ḥemmu, s ugris ttmerqaɣ. Aql-i la fennu deg uxxam ur zedɣeɣ. Di ccetwa ḥemmu, s ugris ttmerqaɣ. Aql-i la stufuɣ si tmerni ur ttqabaleɣ. D acu ara m-rnuɣ, yelli-s n medden ttwaɣeɣ. Yelli-s n medden, nekki d axeddam s wass. Ussan-iw ɛedfen, s teɣzi useggas. Ulac idrimen. Aql-aɣ nedder s uttalas, je vous jure. Ameddakel-agi-inu d amaṣut, ad wen-qqareɣ zik ulac akk wi t-ittsawamen seg wasmi i ixeddem ar lluzin-agi n teḥkut, ixeddem le ravalement extérieur, je vous jure, ticixtin ad t-id-ttdumundin, netta as-neqqar mazal, je suis encore jeune, yugi ad yezweǧ, je vous jure, depuis mi akken iḥqa, mi akken yewwi l'indépendance, 1962, plus de 50 ans ayagi, yeɛni d acu nexdem, on n'arrive pas à produire takeṛṛust. Eh ben, atan tkumaṣan déjà, kumaṣan si rwadi, mbeɛd le ravalement extérieur, nekkini ur ttɛeṭṭileɣ ara kecmeɣ ɣer tmurt, ad xedmeɣ regroupement familial, nekkini, tellement sɛiɣ l'expérience, ad xedmeɣ aqermud, la charpente ad xedmeɣ i tkeṛwas-agi, je vous jure. Eh ben, la révolution, tu parles de la révolution, keččini, mi akken iḥqa, depuis 40, plus de 50 ans, bah, C'est la résistance populaire. Le 29 septembre 1963, Hocine Aït Ahmed défie le pouvoir à Tizi Ouzou en Kabylie. Il réclame le pluralisme politique après la dissolution par le pouvoir de son parti, le FFS, le Front des Forces Socialistes. Ahmed Ben Bella et Houari Boumediene répondent par la force. À peine descendu du maquis, il faut remonter. Même pas le temps de goûter à la liberté. Même pas le temps de goûter à la liberté. À peine descendu du maquis, il faut remonter. Nous sommes décidés à entrer en dissidence. On peut pas les laisser confisquer l'indépendance. Notre révolution a suscité tant d'espoir. Mais notre rêve tourne au cauchemar. Pouvoir personnel, parlement croupion. En coulisses, l'armée des frontières avance ses pions. Si nous avons brisé nos chaînes de damnés de la terre, c'est pas pour accepter une dictature militaire. Nous sommes pacifistes, mais jamais on n'hésite à prendre le fusil pour défendre nos principes. Nos traditions villageoises sont démocratiques, naturellement allergiques au parti unique. Telles sont les raisons pour lesquelles, en cette année, depuis Michelet, nous relançons la lutte armée. Que cette date reste toujours dans les mémoires, comme une des pages les plus glorieuses de notre histoire. Tilelli nettargu, d tawaɣit i d-yusan, ibeddel ucengu, uɣalen d iɣeblan, asmi ffɣen Iṛumyen, d uccanen i d-ikecmen, ur nettaǧǧa ara tamurt deg ifassen-nsen. L'indépendance à peine arrivée, déjà partie. Le clan d'Oujda prend le pouvoir, prend le maquis. Jmaɛ liman, on défendra nos droits, et l'histoire se souviendra de 63. Le pouvoir sent le danger, nous traite de séparatistes au service de l'étranger. Mais nous appelons toutes les régions à se joindre à la lutte, rendre la parole au peuple est notre seul but. Très vite les balles fusent, la répression s'abat, des bataillons de soldats ratissent le Djurdjura. Dans les commissariats, ça torture à tour de bras. À ce qui paraît, ils sont plus cruels que les paras. Et dire qu'ils étaient nos frères hier, quand les généraux français lançaient leurs opérations meurtrières. Aujourd'hui, ces nouveaux colons pillent nos maisons, tirent sans sommation, nous jettent en prison. Décapités, la rébellion est vaincue, mais pas les idées pour lesquelles on a combattu. Elles sont des graines plantées pour nos enfants, qui demain feront germer un nouveau printemps. 400 martyrs tombés pour ce pays, qu'ils reposent en paix. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Et que cette date reste toujours dans les mémoires, comme une des pages les plus glorieuses de notre histoire. Tilelli nettargu, d tawaɣit i d-yusan, ibeddel ucengu, uɣalen d iɣeblan, asmi ffɣen Iṛumyen, d uccanen i d-ikecmen, ur nettaǧǧa ara tamurt deg ifassen-nsen. L'indépendance à peine arrivée, déjà partie, le clan d'Oujda prend le pouvoir, prend le maquis. Jmaɛ liman, on défendra nos droits, et l'histoire se souviendra de 63. D awezɣi ad nettu wid yeɣlin, ceux qui sont tombés, ɣef tugdut di 63. Ruḥen wudmawen, qqimen yismawen, ddren d irgazen, mmuten d izmawen. 63. Eh ben, akken qqaren Mǧahed Ḥamid, ayen ilhan, yelha, d wagi umi qqaren yelhan Msili, mmi-s n Ɛli Msili, agrawliw ameqqran, agrawliw ameqqran meḥsub, neɣ le bras droit n Lḥusin Ayt Ḥmed, llan zik akkenni di la FFS, nnuɣen akked, mbeɛd mi sufɣen Fransa, asmi sufɣen ɣer Fransa, wwin-ten ɣer lḥebs, mbeɛd si lḥebs nfan-ten-id ɣer Fransa, mbeɛd si Fransa, mbeɛd yiwen nɣan-t, Ɛli Msili-agi nɣan-t, mbeɛd Ḥusin Ayt Ḥmed après yemmut, mbeɛd yellan-agi ad tɣenni le rap, yebɣa ad d-yerr ttar et tout, et tout, bah, il fait beau, hein. Kemmel. D iṭij, hein. Kemmel kan xir-ak. Nak d iṭij. Iṭij, iṭij, kemmel deg iṭij-agi, la theddreḍ akka tura, kemmel xir-ak xir. Heddreɣ ɣef iṭij, ara heddreɣ. La, la, kemmel f politique, la theddreḍ akka, je ne sais pas, Nekkini politique. Ah, xaṭi politique nekkini, a ḥbib. Sliɣ-ak-d, non? Ah, wa, non, xaṭi politique, cbak Rebbi kan. Zdat k-lliɣ. Ah, tafeḍ MP3 yellan di lǧib-iw, ad d-heddren i politique, nekk xaṭini. Ah, wa, nekkini xaṭini politique, nekk d aɣrum azuran kan. Waqila, ani qqareɣ-ak waqila. Tura k-id-ɛqiɣ ara mmi-s n tmurt, mais acu ak-d-iniɣ, acu-t akka winna? Tekk d tacekkart. Ah, d tacekkart. Ah, wa, ẓiḍ mmi-s n tmurt. Xas akka ur xeddmeɣ ara politique, mais je suis invendable. Ur zmireḍ ad iyi-taɣeḍ la tacekkart, la snat tcekkarin, parce que kan d ahwa ad nzeɣ nekkini, asmi lliɣ di tmurt, ara nzeɣ d wayeḍ d député neɣ d ministre. Ma ǧǧiɣ-k ad taɣeḍ tacekkart-agi-inek, ma si lconsulat k-id-ceggɛen, neɣ ẓra. Ulac akk acu ara d-yawin tiɣin, icekkaren, idrimen, neɣ lpulitik. Muqel-id kan mliḥ ɣef udem-iw, peut-être ad d-mmektiɣ. Ur k-ssineɣ ara mmi-s n tmurt, ur k-ssineɣ ara. 4 iseggasen ay iɛeddan ar deffir. Ur cfiɣ ara, non, ça arrive. Ɛeddaɣ-d d amsebrid. Oui. Ma tecfiḍ mliḥ. Aṭas imsebriden i d-mmugreɣ seg wasmi d-yuɣ akk ad ten-ḥsibeɣ. Tecfiḍ-nni mi truḥ teṭṭfeḍ-as le chantage, ak-d-iqqar ur sɛiɣ ara lbista, kečč ad s-teṭṭfeḍ lbista. Ur cfiɣ ara, non. Tecfiḍ ara. Direct, ini direct, direct. D acu? D acu? Tecfiḍ asmi teṭṭfeḍ daki, soi-disant, ɛeddaɣ-d ad kkseɣ iqermuden? D kečč i yukren aqermud i uma iɛeddan. Ah, netta yukreɣ, ruḥeɣ ad akreɣ. Truḥeḍ ad takreḍ aqermud, en tout cas, ṭṭfeɣ-k. Ah, ṭṭfeɣ, d ṣṣeḥ. Ma la police. Ah, tura xas id-rihni, la gendarmerie. Tugadeḍ ara tura? Les pompiers. Ṣafi kan ak-ikwaɣeḍ iban, mi. Trebḥeḍ, trebḥeḍ, tuɣeḍ-d akustim. Ah oui. D'accord, ṣaḥit. Ah, bien. Kulci mebruk. Bien. Uqermud-nni-inu, ma t-id-terreḍ? Ah, han déjà, ata, ata, d win i yellan daxel tcekkart-agi. Mačči d idrimen, ah, atan ukadu-inek. Mačči d idrimen, ah, wa, ban d idrimen, ah, wa, kečč réussiḍ akk akkagi, ah, wa, cbeɛ Rebbi, cbeɛ Rebbi, rǧu, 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 rǧu. La, 23 waqila. Ah, wagi c'est sûr d akadu. Zma ḥac tan lingot d'or, mačči, zma keččini. Wali mliḥ. Réussiḍ di la banque, txeddmeḍ di la banque tura. Ah, voilà. Tura ak-d-iniɣ anda xeddmeɣ, a gma. Ah, ouais. Ouais, c'est le vrai, c'est le même, hein. Là, c'est le vrai modèle. Bien. Là, bien. Mani daxel-nni xemsa. Llan xemsa, mmi-s n tmurt tesɛa 20. Ah, nxelleṣ facilité, non? Ah, nxelleṣ par facilité. Ṣaḥa. Tura nekfu kan s teqbaylit. Mi ma d-tawiḍ 15 i d-yeggran, ad ddmeɣ akk-nni. Mkul mi yekfa wagur, ad d-awiɣ xemsa. Ṣaḥit, tanemmirt. Sinon, acu txeddmeḍ tura? Qu'est-ce que tu devenir? Tura aql-i sɛiɣ l'entreprise, sɛiɣ lekwaɣeḍ. Ṣaḥa, kulci mebruk ɣef lekwaɣeḍ. I l'entreprise, d acu txeddmeḍ? Akter dagi, ssafageɣ itiyuten. Ssafageḍ itiyuten? Yallah. La plomberie. Plomberie chauffage. C'est une entreprise en plomberie chauffage. Isem-is l'usine-agi, amek isafagen ituyten? Mačči d l'usine, c'est une entreprise. Isem-is? C'est une entreprise, installation, dépannage, plomberie, chauffage. Isem-is Le Plombier Arrive. Le Plombier Arrive, wwet-as afus i le plombier, zik yella le plombier polonais, ass-agi nufa-d le plombier kabyle, demain le plombier algérien, on va les battre, ma yebɣa Rebbi, ad sen-nawi la côte. Acu ara k-d-nini a mmi-s n tmurt, yeɛni awal-ik n taggara, parce que qrib d amek teččiḍ-aneɣ i lweqt-nneɣ, ma tzemreḍ ad tsellmeḍ ɣef taddart-ik. Tazwara, wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem ar tezwilt-agi-nwen. Tanemmirt, ad k-yeɛfu Rebbi. Tis tnayen, ad sellmeɣ akk ɣef la région n Larebɛa n At Yiraten, sans oublier taddart-iw Tawrirt Meqqren, la famille-inu, la famille Mizidi, Ḥamdi et Ḥamac. Nessaram ad nuɣal tikkelt nniḍen, mi wen-yehwa, sawlet-d. Ad k-yeɛfu Rebbi, déjà, chaque mois, d awal 5 uqermud, donc mazal 4 mois ad tcuɣiḍ ar dagi. Tura yufeg-ak uqermud neɣ ur k-yufig ara? Ad as-ufgeɣ les robinets. Les robinets k-yufgen. Aya mci, yufeg-as robinet. Voilà, akka twalam ihi gma-tneɣ Mzidi Ǧaɛfar i d-yusan ar dagi. Ad s-nini tanemmirt meḥsub imi yeqbel, yeɛni yefka-d afud-is i tedwilt-agi, yeɛni ɛawnen-aɣ-d s kra iqermyad, nessaram akka ccetwa-agi ad tt-nesɛeddi akken qqaren, mačči ugeffur meḥsub ad tt-nesɛeddi en cachette, ad tt-neffer. Ihi tura ad d-nuɣal, on sait jamais, parce que yezmer ceggɛen-t-id, neɣ yewwi-d les caméras de surveillance dagi, ad nuɣal à la politique française pour oublier ciṭṭaḥ la politique française. Politique. Ah, depuis janvier, alors là, c'est le régal. Une campagne super, Fillon, voilà, il est en face de moi. Que des histoires, et plus on fouille, plus on sent la corruption, plus on sent la triche. Et à côté de ça, donc, en plus, c'est des bonhommes qui nous expliquent qu'il faut la rigueur, qu'il faut l'austérité, et eux-mêmes, ils piquent dans les caisses publiques, donc il y a quand même un petit problème de ce côté-là. Là, après, vous pourrez parler. Non, monsieur Fillon, vous pourrez parler après. Comme ça. Oui, non, d'accord. Oui. Ah, merci. Donc, bon, c'est ce que j'ai dit, je l'ai dit. Ensuite, il y a aussi Le Pen, hein, à côté. Alors, on va peut-être réagir aussi. Mais Le Pen, pareil, on pique dans les caisses publiques. Alors là, c'est pas ici, c'est l'Europe. Alors l'Europe, pour quelqu'un qui est anti-européen, ça gêne pas de piquer de l'argent de l'Europe. Et le pire, c'est qu'en plus, le FN, qui se dit anti-système, ne s'emmerde pas du tout, se protège grâce aux lois du système, grâce à l'immunité parlementaire. Et donc, refuse d'aller aux convocations policières, donc peinard. Donc là, tout ça. Quand il paye. Quand il paye. Quand il paye. Ça illustre. Ah, ce coup-là, vous êtes pour la police. Ça illustre, ouais, quand nous on est convoqués par la police, nous ouvriers, par exemple, on n'a pas d'immunité ouvrière. Désolé, on y va. Voilà. Vous, vous avez une chance. Le système. Pardon. Akka tennam ihi wagi d-twalam, qqaren-as Philippe Poutou. Philippe Poutou-agi, c'est un petit candidat dagi di Fransa, meḥsub d axeddam, d axeddam s wass, voilà, ibedd-d ar tselwayt n tegduda-agi n Fransa, akka twalam iṣaḥ-it-id waway, zdat le futur président. Entre Marine Le Pen, isem-is tura, bon, avec tout le monde, c'est-à-dire il a tenu face au futur président de la République française. Yernu non seulement il a tenu face, mais yessexnunes-iten ikul. Bah oui. Ce qu'il y a dagi di tmurt-agi n Fransa, tettwalim, François Fillon, yeččur d les affaires. Meḥsub s teqbaylit, yumes. Et il a un dossier très, très chargé, mais dagi di tmurt-agi n Fransa, c'est facile. Mačči d tinɣin i neqqen les candidats, ma wanti menacé, neɣ je ne sais pas quoi. Amek xedmen, ad t-blanchin. Soit s tblanchin, soit s tmellayin, paf, ad t-wten s tmellalt, neɣ s ifarina. Du coup, yuɣal d acebḥan, ifarina neɣ timellayin. Ma tesmiyeḍ sin-agi, c'est-à-dire ifarina akked tmellayin, mbeɛd mačči d blanche, mbeɛd ad yuɣal d Macron, Macron. C'est pour ça, c'est ce qui a fait de Macron peut-être le candidat le plus propre di tedwilt-agi. Eh ben, comment akken iɛawed François Fillon, il a été blanchi, il a été blanchi, yeɛni meḥsub ayen akken akk ixdem, les affaires i yexdem, eh ben, ɛeddant pour rien, la justice, elle l'a blanchi, yumayen i iɛeddan, un bain de foule dans la salle où il doit tenir un meeting ce soir, quand il a été enfariné par un jeune homme. Jean-Rémy Baudot, vous êtes à Strasbourg pour BFM TV. Voilà, facile. Ur t-wwiten, ur rien du tout. Ifarina, taf, taf, blanchint. C'est à peu près comme chez nous. Par exemple, chez nous, Chakib Khelil, yeswa akk Sonatrach, détourné akk idrimen n Lezzayer. En plus, pareil, on l'a blanchi, de la même façon, on l'a blanchi, hein. Voilà, acu s-xedmen, xedmen-as, aḥeqq Sidi Cakib Xalil, n Sonatrach. Nekni nebna-yas yimqam. Yimqam ad t-nettɛebbid, nuɣal ad nettẓalla, nuɣal ad t-nettɛebbid, Cakib Xalil, voilà. Waḥeq Sidi Cakib Xalil, Sonatrach. Yeɛni, kan d asen-ihwa tura i wigad-agi, yella yiwen, à l'époque, di taddart, d igellil. Neɣ akkagi. Yuɣ tabwaṭ n sardin, tečč-it s tuffra, Allah ɣaleb, iḥres-it Yeḥya ma yettefra ɣef warraw-is. Mbeɛd iruḥ-d yiwen mmi-s ɣur-s, ini-as: "A baba, efk-iyi ciṭṭaḥ." Ini-as: "Ṣebb, ṣebb, ṣebb." Qqaren-t i umcic, ṣebb. Ruḥ. Axaṭer amcic yettaker, yettaker, icebbi Rebbi amcic, d'après amek t-nessen, yettaker. Ça, c'était à l'époque, hein. Amcic ma yellaẓ muqer, yezmer ad k-id-yaker. Tu vois? Mais après, une fois yerwa, muqer ma yerwa, c'est bon, yečča ciṭṭaḥ, muqer, ad yečč kan ciṭṭaḥ, ad s-yefk i xuya-s. Voilà. Ad yečč cwiya, ad s-yefk i xuya-s. Ad yečč cwiya, ad s-d-yefk i xuya-s. Ad yečč cwiya, ad s-d-yefk i xuya-s, ad yečč cwiya, ad s-d-yefk i xuya-s. Ma d nekkni rien du tout, ččan, ṛwan, u mazal ṭṭeggiren, ils préfèrent ṭṭeggiren. Ma ad fken i berrani, wi ad t-yečč ccɛeb. Je vous jure, c'est comme ça. Ad d-inin peut-être kfan yidrimen, kfan, Allah ɣaleb, kfan, de toute façon, la région-nneɣ nekkni, ma ad d-neddem la région-nneɣ, je ne sais pas ma d idrimen i yekfan, neɣ il y a un truc qui se passe, je ne sais pas, on va demander. Ma llan idɣimen, gma-tneɣ Dda Muḥ. لا، حنايا، c'est une wilaya fermée. Une wilaya, c'est les députés qui donnent l'argent. Ça veut dire que الوالي ما يحسبوش. نعم سيدي، je te dis, c'est une wilaya politique. Ah, bah, nniɣ-awen-d, ah ouais, c'est une wilaya politique. Balak ur tiqbayna, tixra-ken politique. C'est une wilaya politique. C'est pour ça les députés, les wali, ma yeɛṭuc dɣahem. C'est wilaya politique. Peut-être asma neḥbes politique, les wali, les députés, amek ad nvoṭi fell-asen, neɣ je ne sais pas, ad d-ččen, neɣ ad d-fken idɣimen. Comment? يعني جا الهادي، جا ال ministre، mais جا شاف الماتش، mais ما كاش دراهم. Voilà, جا الهادي، دا الهادي، محسوب ال ministre de la jeunesse des sports, waqila, nek ǧa, inezha lmatch, ur d-yefki ara idrimen. A Dda Lhadi, s'il te plaît, en tant que ministre, asqara, qu'est-ce que c'est que 50 000 pour quelqu'un qui travaille pas, asqara, pour un ministre? 50 000 ad subvention, JSK, xis ixerṣum la place-inek. A Dda Lhadi, quand même. ال ministre, الوالي ما يعطيش الدراهم un club. Tous les walis d'Algérie ont donné de l'argent à la JSK. Attends, attends, attends. Tous les walis de l'Algérie ont donné de l'argent à part JSK. Amcic, Muḥ Ccrif Ḥanaci. I lwali n Sṭif, i lwali n Sṭif. في سطيف، mais ما يمدش في تيزي وزو. Normalement. Ah bah, c'est normal. Lwali n Sṭif, yemmed f Sṭif, ur yettak ara i Tizi Wezzu. Parce que d iwayen n Sṭif. Ilaq ad tdumundiḍ i iwayen n Tizi Wezzu. A Dda Muḥ Ccrif, ruḥ. Les députés يعاونوا ال club, يجيو لل stade, la région, كل. Éventuellement, pourquoi pas, si nous trouvons des gestionnaires de qualité, à accompagner la JSK, pourquoi pas. On a besoin de ça. C'est pas l'argent qui va. Ata, arǧu. A monsieur Muḥ Ccrif, ad tqaḍu acu idɣimen. Atan wigi qqaren-as monsieur Ɣebɣab. Monsieur Ɣebɣab, c'est l'homme d'affaires algérien le plus riche. Netta akk yesɛan idɣimen di l'Afrique. Ad k-yeqqar, je suis prêt à subventionner la JSK. En plus, isem-is Ɣebɣab, ad k-yawen ɣef l'action-inek. Ad k-yeqqar à condition ad yilin les hommes, yeɛni mačči aidin, accompagner. Accompagner la JSK, à condition ad yilin les hommes intègres. Qu'est-ce que tu veux ? L'argent كاين, des fois يدخلوا, on règle toujours le problème. Ah ouais, ça. Maintenant, on va passer à autre chose. Ça, passe à autre chose. On est en train de faire une grande équipe. Ça. On a promis aux supporters de la JSK de faire une grande équipe. D'accord. On est à quatre joueurs, cinq joueurs. Attends. Quatre joueurs, cinq joueurs, t'appelles ça une grande équipe. Pour faire une équipe, a Dda Muḥ Ccrif Ḥanaci, ilaq-ak au minimum 11, plus 12, pour faire 23. Avec Isli, nous avons... Attends, Isli, Isli, c'est un nouveau marié, laisse-le tranquille. Fama. Voilà. Deux étrangers qui vont arriver, les filles, On ne nous a pas autorisé. D'accord. Aujourd'hui, on n'est pas qualifié. Et la fédération peut faire un effort et désigner la JSK comme elle a désigné l'Eulma. Voilà, attends, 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 attends. Yenna-yak asmi, c'est-à-dire asmi tella JSK champion d'Algérie. Est-ce que c'est neɣ acu? Ur ruḥen ara à la Coupe d'Afrique. Tura ma akka ṣubben à deuxième division, on touche du bois, ṣubben ara, ak-yeqqar, elle peut faire un effort, ad tt-id-désigner champion d'Afrique. بين الليلة وضحاها، akken s-qqaren. Zetchi, البارح إسلي كنا ناكلو في à Paris، في Ziti ما ولاش حتى une semaine après. Attends, attends. Yenna-k Zetchi, d učči, lmuɣarfa, muɣarfi, muɣarfa, tifyut, manger à Paris, ččan di Paris, Ziti, Ziti, tout ça, mbeɛd akken i d-rnan akken muɣarfa, tout ça, i mélangé akk annect-agi, normal, hein? On a ramené Douha. Douha. قلتها ونعاودها. Douha. Aucun club ne peut résister. Ah oui, attends, attends, attends. Aucun club ne peut résister. Imagine txiḍeḍ keččini, Ziti, Zetchi, avec muɣarfa di Paris, neɣ je ne sais quoi. Le dernier, ma teṭṭef la gastro, ḥacakum. Comment tu as fait keččini avec? Parce que حنا, on était derrière les joueurs. Derrière les joueurs. Et on a réussi, الحمد لله, on est en première division. L'avocat, l'avocat, خاطيه. Ah ouais. شوف، les gens qui défendent, on contre lui. Je suis président. Attends. Tu es président de la JSK, ya ḥbibi, d'accord? Mais moi, je rêve, aṭas les Coupes d'Afrique, aṭas les Coupes d'Algérie, s'il te plaît, eǧǧ amkan-ik i la jeunesse, deg leɛnaya-k. De la société, waḥed ma ibujini. Ma tbujix, صح, d'accord. Amci, mais ḥanaci, yugad ibuji, dans ce cas-là, moi, je rêve, d JSK ibujin, neɣ nekkni ara ibujin, d'accord? Nekkni ad nbuji, on est prêt. ايوا، ان شاء الله انا ما نكونش. عييت من الفوتبول، والله لا عييت. نقولوا les quatre vérités. تفضل، président. نقولوا les quatre vérités. C'est le buteur et الهداف qui ont fait ça. Attends. C'est le buteur et الهداف qui ont fait ça. Bien sûr, le buteur akked الهداف, c'est des attaquants. Le buteur s trumit, الهداف s taɛrabt. Mu markan ara le buteur akked الهداف, d anwa i markin, ya ḥbibi? D keččini i ilaq ad tplaṣiḍ un bon gardien akked une belle défense. I le gardien anda yedda? Anda yedda? Qu'est-ce qu'il représente? أنا الناس كاع ما يقول بالك تعطي المفاتح. يا راسك الفتحي. Attention، كاع تيزي وزو كاع. ما كاش كان يقول صح. تفضل. لو كان ماشي هذوك اللي بداو الاخر، كنت راني رايح déjà. Mais comme ils sont montés au créneau، نشوفوا شكون. يا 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 يا، يدوخي، يدوخي. ويزرا كل شيء يبغى. زي كي تحوس يدغيمن. أمي نقول sponsor، ماشي غبغاب. كي ماشي يدغيمن يخصن. من بعد كي قارض l'équipe، la priorité à l'équipe. من بعد يناك واحد ما يبوجيني. أمي سننا قيمة تقيمة نكون يروح. كي قرا ودين كيني بغا نروح عيط ديال الفوت. أمي سننا روحي هي. إنك ودين كيني تاغنانت يكون vraiment راه قيمة. تلاقي يروح. Bref، يحسو يجافيا قرمود. مليح، مليح. Mais d acu neẓra ara, d acu neẓra ara? Tu JSK, il décide, il décide ad tt-iṣubb. Taɣennant, c'est-à-dire arma d ṭṭerf. Mais netta, il a préparé, meḥsub, un avenir. Tellement il a tout encaissé, aṭas i encaissé, aytmaten, netta, il sait l'avenir, parce que mačči di lfut kan, mačči di ddabex kan, llan idɣimen, llan idɣimen anda nniḍen, a Dda Muḥ Crif Ḥanaci, llan idɣimen, avec tous les buts qu'il a encaissés, aytmaten, il y a de quoi devenir l'homme le plus riche uqbel Ɣebɣab. Voilà, anect-agi akk les buts, ma d ahen-izenz s le prix n ddellaɛ tura, je ne sais pas acḥal yeswa. Bref, yessaf ya qermud aytmaten, wis ayen akken qqaren, aya fayestut. Wallah, ɛerqent-aneɣ akk s les heures-agi, ur ẓriɣ ma ṭṭseɣ 5 de plus, neɣ ṭṭseɣ 5 de moins. Segmi akka f-d-yensa-yagi l'heure d'hivernage, l'heure d'été, incroyable. De toute façon, à force ad ttxemmimeɣ iḍelli mi ṭṭseɣ, ad ttxemmimeɣ est-ce que ad ṭṭseɣ 5 de plus neɣ 5 de moins, et ben, wwiɣ-d nuit blanche. Et je suis sûr, ass-agi daɣen ad d-awiɣ une journée noire. Parce que soit sûr ad awḍeɣ 5 en retard daɣen, s axeddim daɣen. Bah oui. Mais di tmurt ur sɛin ara problème-agi. Par exemple, tura Fransa truḥ-asen s ssaɛa. Iba Lezzayer amek ad texdem, ur tt-tettabaɛ ara. Ad tt-terǧu, ad d-tḍewwer, hop, hop, mois d'octobre ad d-tḍewwer ɣur-s Lezzayer, tranquille. D ccetwa neɣ d anebdu, yeɣli ṭṭyam neɣ d ageffur, la même chose. Y a pas l'heure d'été, l'heure d'hiver. Nekkni rẓan aqerru-nneɣ. Wagi, par exemple, yufa-yas-d. Tellement yeɛdez, chaque année, ad s-yernu ssaɛa, ad s-iṣubb ssaɛa i rraba-agi-ines, yufa-yas-d, aha, l'écriture. Voilà. Azeggaɣ-agi d l'heure d'été, d iḥuraq, tzemreḍ ad tɛerqeḍ. Ma d le noir-agi, d l'ordi vert, c'est gris, c'est la même chose. Tzemreḍ keččini Ccɛeb Lɛaḍim-agi. Voilà, wigad deg ussan ar ass-a, kan ttwal, ulac ça, ulac télévision, ulac le poste, ulac la connexion, rien du tout. Voilà. Entre guillemets, zeɛma ad d-nini des pauvres, neɣ iwet-iten taqacuft. Ah non, ah non. Eh ben, wagi aytmaten, d wagi d-yesnulfan Facebook, c'est l'homme le plus riche au monde, ahat. Akked tmeṭṭut-is, akka tettwalim, tranquille, ssebran akk i medden, nihni qqimen tranquille, ahan tettwalim aɣrum beḥray, ticcert, yebṣi, et cetera. Ah bah oui, ur tebrim ara, bah, ur nebra ara, bah, yeǧǧa arraw-is, par exemple, ttḥewwisen, ufan ara même pas d acu ara rsen. Bah oui, il trouve pas le choix, meskin uqrur-agi. Eh ben, ẓram keččina yiwen umusnaw-agi, yenna-ak tasertit, neɣ la politique, yenna-ak am les couches-agi les bébés, yenna-ak aqaten ttbeddileḍ chaque jour. Axaṭer, ẓram amek, xemjent. Et voilà, akken s-yenna winna, win yeddan iɛedda, win yeddan yedda, ma d ayɣum, ata iɛedda. Ur ttdumundit ara comment, amek ara ruḥen, mais une chose est sûre, ugad-agi ad awḍen. Soit ad rǧun ahat ad d-iwet ugeffur, neɣ ad rǧun la marée haute, en tout cas, ils en ont marre, ad kitin tamurt, ad ruḥen. Voilà. Win yebɣan yedda, yedda, ma d ayɣum ata iɛedda. Voilà, sinon yeshel, ad ddmem abiyut, ad d-ternum tlata ibidunen imawen, ad yuɣal d abelyut, ad tespidaliḍ, u ad tettavansiḍ, ama tewwiḍ-d iman-ik di l'Europe, amek ad d-nufa iman-nneɣ nekni. Ma d axeddim, bah oui. Iɣuman-nni llan akka wen-d-nniɣ, ruḥen, non seulement ruḥen, mais wwḍen. Iɣum-agi atan yekka-d akk les pharmacies n Paris, ad sen-iqqar nekkini d afarmasi. Nniɣ-as, yya-d ad txedmeḍ, ad tdépaniḍ ciṭṭaḥ di le parc zoologique. Yeqqar nekkini d afarmasyan. Nniɣ-as, ruḥ ad txedmeḍ di le parc, berka, asmi ad k-xedmen ikwaɣ. Yenna-k nekk d afarmasyan. Parce que tout à fait, asmi yella di tmurt, znuzun aman n tasa-ines. Dɣa yeǧǧa-t ad ṣṣeḥ d afarmasyan. Eh ben, dagi wellah, ar ad ččen tasa-inek, yernu abḍan-ik ad t-rren, ẓiḍ amek, ad t-xedmen d amontonage, je ne sais pas quoi, d la ferrure. Dagi, la grande mosquée d'Alger. Wagi d agrutier i yebnan la grande mosquée d'Alger. Dagi yewweḍ ɣer l'étage aneggaru, minaret-nni, la touche finale. Mais tellement iconcentré kan s axeddim, iwala ara autour. Armi yekfa, mbeɛd imuqel akkagi, imuqel akkagi, iwala l'Europe, enfin, iwala ddunit. Dɣa isemmeɣ-id afriwen, ur ẓriɣ ma iruḥ ɣer l'Europe neɣ isuicidi-d, kul yiwen amek i k-iqqar. Voilà. Oh, err-as tili, err-as tili, ad yedder i uṭruṭwar-nni. Oh, err-as tili, err-as tili, neṭfurju aminari. Yeɛni, Rebbi umi d-nnim ara tura. Tagi, ma d la ligne d'origine, c'est sûr, ad ṭṭfen ccix-agi, ad rnun akka, ẓriɣ acḥal yeɛni. Bon, mačči d acu i yeswehmen kini, d acu i yeswehmen, amek armi axxam am wagi ibedd ɣef sin ipuṭuten. Eh oui, c'est vrai. Bon. Bi'idnillah. Bon, ila upuṭut, akka tettwayam apuṭut n wuzzay, apuṭut n usɣar, akked ipuṭut n tassemt. Yeɛni, a Rebbi tura, acu i yewwin yeɛni apuṭut-agi, ha, ɣef tuyat n umɣar? Ur yezmir ad yaf apuṭut-agi n wuzzay, bac ad yerreformi apuṭut-agi n usɣar. Neɣ ayɣer ara bnun ipuṭuten-agi, d tama ubalkut, neɣ acu i d-yewwin amaṣut-nni ad ibnu abalkut d tama ipuṭuten? Ccɛeb lɛaḍim. Tekwansa. Wagi qqaren-as intaxibu Tuhami. Tuhami-agi, c'est-à-dire que c'est ittahim, condamné, neɣ ḥekmen fell-as. Iwweḍ ɣer lḥiǧ bac akken ad ixdem la campagne électorale. Iban kan ad wen-d-iniɣ votit Tuhami. Bah oui, parce que wagi au moins condamné-t déjà, u yerna iruḥ yessared iɣsan-is s yidrimen-is. Mačči arma tvuṭam fell-as, iruḥ ad d-yessired iɣsan-is s yidrimen-nwen. Ccɛeb lɛaḍim. Wagi ata ivuṭa Tuhami, fkan-as-d ababi-foot weḥd-s. Mais le problème, meskin, ur yufi ara kud ɛeyyab. Tamurt akk truḥ. Muqel ta, siwa la ḥimaya lmadaniya, neɣ amek s-qqaren, siwa la police, yegra-d weḥd-s, meskin, d aceɛbi. Ad tvuṭaḍ, ad tfuhami. Voilà, quoi qu'il arrive, akken qqaren, ilaq ad teṭṭfem l'assurance tout risque. Ur teẓriḍ amek. Izmer ad tleḥḥuḍ akka i k-id-iwet Vladimir Poutine s umissile, izmer ad teqqimeḍ akka i k-id-iwet Donald Trump s usumara, izmer ad teqqimeḍ akka i k-id-irẓem Sellal s baṭaṭa. Wellah ma teẓriḍ. Tout risque i wen-d-nniɣ, l'assurance tout risque. Voilà, la voiture n tmurt n Lezzayer, yeɛni voiture écologique, akka tettwayem, ak qqaren lluzin n teḥkut, meḥsub txeddem kan montage, gonfler kan les pneus, eh ben Lezzayer texdem takeṛṛust bien à moteur. Ah bah oui, amek ad t-yeḥu, amek ad t-yeḥu, ad d-taɣeḍ takeṛṛust à la place au moteur i yettersen amécanicien. Ouais, netta ijebbden iɣuraf. Voilà, voiture écologique. Faites attention les Japonais, on arrive, on arrive. Eh bah, wagi tura, ttamen ticcert, ttamen ticcert, ad tamneḍ keččini ticcert, ṣṣbeḥ rxiset, wacu i tt-ssawamen, tameddit 200 alef. Neɣ ticcert dari-tt, neɣ ad teddariḍ keččini win iznuzun ticcert, ass-agi ad tettkileḍ fell-as, azekka ur teswara rien du tout. Quoi qu'il arrive, y a pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ccɛeb lɛaḍim, ya axi. Baraka tettwaliḍ mačči siwa kunwi i yebran, mačči siwa Benzema i yebran akked l'équipe de France, iba ula d Patrice ibra akked le foot, segmi akka yesya belli Sellal ad yexporti les cerises i McDonald's, ad twalim Patrice yebra ixeddem deg McDonald's. Iba wagi, heureusement, heureusement yewwi tasarut n leḥcic-agi, wamma ad yens di carrelage n ubrid-inna. Ikarlaj deg ubrid, yeḥcic daxel n uxxam, axxam yufeg-as lḥiḍ, yufeg-as uqermud, tzemreḍ keččini ccɛeb lɛaḍim yecban wagi. Voilà, wagi d yiwen meskin ur ixelleṣ ara trisiti, mbeɛd gan-as cuni lgaz. Mi d-tewweḍ cuni lgaz, ula as-d-kupin akan tur, akken qqaren, ɣiqen-as tabaɛyult. Voilà, ɣiqen-as tabaɛyult, taxxamt truḥ, trisiti truḥ, enfin truḥ, teǧǧa-t-id i ṭṭyam. Wala tḥewwes ad tfehmem, yeɛni, mačči d aqerru-nwen i iɛewjen, neɣ tilivizyu-nwen i iɛewjen, non, tout simplement, ccɛeb-agi ttḥemmit-iyi, akka tettwayem, wagi d-iwwḍen d amezwaru, mbeɛd tellement tiyit akkagi, wis sin iqqim-d dagi, wis tlata iqqim-d dagi, wis rebɛa, ad ṭṭafarent-iyi. Tura bac ad ruḥen, ukan ad iruḥ umezwaru-agi, je suis sûr belli ad ividdi le stade, akka ad ttruḥun. Tzemreḍ keččini ccɛeb am wagi. Et voilà, akken qqaren win yeddan yedda, nekkni aql-aɣ nɛedda, akken tettwayem, yeɛni, ma tcuhdeḍ, yeɛni, saḥet ccuhada-agi, neɣ maqbarat ccuhada, neɣ le cimetière n yimjuhad-agi, yeɣleq, c'est-à-dire, ma yella temmuteḍ avant 60, non, mačči avant 62, bac ad tiliḍ cahid, ilaq ad tiliḍ temmuteḍ avant les élections. C'est-à-dire, avant ad xedmen les panneaux-agi, neɣ ma c'est trop tard a gma. Ma yella telliḍ d ccahid, ad tettmenṭareḍ acḥal-agi dagi, c'est trop tard. Akka i teḍra même akked unahni, isem-is, secrétaire général-nni n le FLN, nnan-as a weldi, mačči d ccahid keččini, ha, trop tard. Il fallait, ilaq ad temmteḍ avant ad bnun ipuṭuten-agi. C'est trop tard. Bah oui. Ah non, c'est pas trop tard en fait, ah oui. Isem-is akka? Ikmaliyat cahid lam yamut. Non seulement fkan-as statut, rnan-as xedmen-as lycée, ha? Ikmaliyat cahid lam yamut. Cahid ur ɛad yemmut aytmaten, voilà. Bilad lmacakil. Wagi, c'est la première voiture volée, as-qqareɣ, c'est la première voiture voilée, akka tettwayem, c'est-à-dire teḥjeb à 100%. Texdem-d un demi-tour neɣ marche arrière dans un sens unique, aytmaten. Amek ur k-yettaf gar uqermud, amek ur tettaf gar uqermud di tmurt yecban tagi. Akka twalam-d Face Tout wis 20, nekkini kumaṣaɣ bdiɣ ɛegguɣ cwiya meḥsub di tsertit, neɣ cwiya même di le sport, ma yehwa-yawen, parce que c'est de l'argent, c'est du trafic, c'est des affaires, nekkini j'en ai marre de tout ça, ilaq ad tdewreɣ s idles, la culture, voilà, la culture, ur ad tdewreɣ, amek akken i yettaru idles, la culture, idles, la culture, idles, idles, la culture. Azul fell-ak. Azul fell-ak, anṣuf yes-k. Anṣuf, anṣuf, anṣuf yes-k déjà. Tanemmirt-im. Ad tnewwreḍ akk axxam-agi. Déjà tesliḍ s la maison des jeunes-agi? Sliɣ, ttwaliɣ di YouTube, di Facebook, même di télévision. Dɣa sliɣ di ccna ar dagi ɛeddaɣ. Wallah, déjà commencé nehder di Facebook, di YouTube, belli la maison des jeunes-agi yufeg-as uqermud. Nesla partout, donc aql-aɣ ɛeddaɣ. Ah ouais, c'est un plaisir. Isem-ik a gma-tneɣ, isem-ik? Kcem-d, ur ttsetḥi ara, kcem-d. Mnewwar Ɛmer Xuǧa. Mnewwar? Ɛmer Xuǧa. Ɛmer Xuǧa. Acu twayeḍ da? Non, non, acu twayeḍ? Ad twaliɣ udem-iw. D'accord. Qerreb-d a Mnewwar Ɛmer Xuǧa. Acu ak-d-iniɣ? Acḥal-agi ad tpoziḍ la question, anda-t wudem-iw a lemri, anda-t wudem-iw a lemri? Ata wudem-ik a lemri, ata, ata a Mnewwar Ɛmer Xuǧa. Ata wudem-ik a lemri. Ah, mačči nekk i yettɣennin anda-t wudem-iw a lemri, ma c'est le cousin-inu ameqqran, c'est le grand cousin. Eh, d'accord, cousin, kečč i yettɣennin tagi? Le cousin-inu, ouais. Anda-t wudem-iw a lemri. Exact. Slim fell-as, acu isem-is? Mḥemmed Ɛmer Xuǧa. Dda Mḥemmed Ɛmer Xuǧa. Oui. Dda Mḥemmed Ɛmer Xuǧa. Oui, dda, oui. Tura keččini, xedmeɣ kan les répétitions. Bvan belli texḍiḍ akk ccna, les répétitions. D'accord. Y a pas de souci. Ini-d, ah! Ah! Ad teččeḍ iḥcic. Oui, la a deg winat. Do, ré, do, ré. Do. Do. Ré. Mi. Voilà. Musique. Musique. Respire. Respire. Ussan-agi ttidireɣ, ttemcabin d atmaten, tafat ifejjel. Yusa-d waḍu iɣumm-iten, almi ansi ara kkeɣ, almi ansi ara kkeɣ, i ubrid iɛerqen, ubrid iɛerqen, i ubrid iɛerqen. Anida yella leḥbib, nekk ttruɣ iḍ zhan. Cukkeɣ ula d iḥbiben-iw deg udem-iw ad ḍsan. Anida yella lḥeqq-iw, lḥeqq-iw, nekk ttruɣ iḍ zhan. Cukkeɣ iḥbiben-iw deg udem-iw ad ḍsan. Ɣur-k ɛelleɣ a bab-iw, ɣur-k yerḍa. Ɣur-k ɛelleɣ a bab-iw, refd ɣur-k yerḍa. Ussan-agi ttidireɣ, ttemcabin d atmaten. Tafat ifejjel muqleɣ, yusa-d waḍu iɣumm-iten. Nekki ansi ara kkeɣ, nekki ansi ara kkeɣ, i ubrid iɛerqen, ubrid iɛerqen, i ubrid iɛerqen. Tanemmirt-ik. C'est un plaisir. Pour la première leçon, franchement, chapeau. Mais tuklaleḍ ad d-tuɣaleḍ tikkelt tis snat akken s-yenna umɣar, acu ara k-d-nini ihi, d aqermud. Wis 20 i d aɣ-yufgen, a Dda Menwar, ma tzemreḍ ad tesɛeddiḍ i les fans-inek, déjà, tu es devenu. Nessaweḍ sslam i wigad i ɣ-yessnen, i la famille-inu, aṭas, aṭas, baba surtout. D aya i ad d-iniɣ. D'accord. Ihi, akkagi neqqim ad d-ihna, mais il est vraiment yufeg uqermud, ad nmuqel la caméra, deux-agi, yiwen, sin, tlata, ad d-tiniḍ, yufeg-aɣ uqermud. D'accord, mazal. Yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, tecceḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa. Yufa yesɛa les moyens, iruḥ netta merra yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu tura d aqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon.